Gia Fetal Doppler FD100. Hear the baby heartbeat. Alat ini digunakan untuk mendeteksi detak jantung janin mulai dari usia kandungan 16 minggu. Pada layar LCD, pengoperasian dan pembacaan yang mudah. Gia Fetal Doppler FD100 ini dapat digunakan dengan nyaman di rumah sakit, di klinik, dan di rumah. Berikut adalah spesifikasi dari Gia Fetal Doppler FD100. Berat unit 250 gram, dimensi unit panjang 139 mm, lebar 82 mm, tinggi 28 mm, dan layar LCD 1,8 inch. Dengan frekuensi ultrasound 2,5 MHz, FHR DJJ dengan measurement range 50 sampai 210 bpm. Fetal Doppler FD100 ini rechargeable baterai 3,7 volt lithium atau dapat di-charge dengan operating time kurang lebih 6 jam. Dan yang terakhir, auto off function. Berikut adalah detail produk Fetal Doppler FD100. 1. Handphone jack. 2. Adaptor pengisi daya. 3. Layar LCD TFT. 4. Tombol up volume suara. 5. Tombol power. 6. Tombol down volume suara dari level 0 sampai 7. 7. Speaker. 8. Ultrasound probe 2,5 MHz. Selanjutnya penjelasan icon pada layar Fetal Doppler FD100. Yang pertama, icon tingkat volume suara. Kedua, nilai DJJ atau detak jantung janin. Yang ketiga, indikator baterai. 4. Gelombang DJJ atau detak jantung janin. Yang kelima, frekuensi ultrasonik. Yang keenam, fungsi peringatan atau alert. Dan yang terakhir, satuan DJJ atau denyut per menit. Setiap pembelian Fetal Doppler FD100 ini, Sobat Gia akan mendapatkan yang pertama, 1 unit Gia FD100. Yang kedua, probe 2,5 MHz. Dan yang ketiga, kabel USB untuk pengisian daya. Dan yang keempat, buku panduan. Berikutnya, cara penggunaan Gia Fetal Doppler FD100. Yang pertama, tekan tombol power selama 2 detik. Yang kedua, oleskan ultrasound gel pada ujung probe atau pada permukaan perut ibu hamil. Gerakan probe dan sesuaikan volume atau tekan tombol up and down volume suara. Yang ketiga, ketika detak jantung janin jelas dan stabil, tunggu beberapa detik hingga nilai detak jantung janin terbaca di layar. Yang keempat, tampilan detak jantung janin yang ada di layar terdapat 2 mode. Tekan tombol daya untuk beralih antara mode grafik dan mode numerik. Semoga video ini bermanfaat dan dapat membantu Sobat Gia ya. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe. Sehat selalu bersama Gia Medical. See you on the next video. Gia Medical, one-stop supply medical device.